Kamu nggak sekolah? Belum. Nih, gue sekarang minta DP buat lo. Nih. Ya ampun nih anak bang, nerima duitnya susah amat sih. Iya gue lupa. Minta 100.000 buat ongkos. Ya. Apalagi sih ini? Ah. Waduh, bos bro. Assalamualaikum bos bro. Waalaikumsalam abang. Di mana abang? Bagaimana perkembangan? Alhamdulillah bos bro, perkembangannya lancar. Saya udah dapat satu sertifikat tanah nih bos. Iya nggak? Kalau bisa lakukan pembayaran bos, biar orang-orang lain pada ikut. Bagus abang, I like it. Good job. I sedang on the way. Siap bos bro, saya tunggu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. One of certificate. Apa nih? Mikirin babe lo. Tadi ada orang kelurahan kesini mau ngorder tarian topeng. Tapi si Jang Yaki langsung iyain aja. Ya ampun si Jaki ya. Aduh, bener-bener terlaluan. Nggak ada robahnya itu. Udah, biarin aja. Biar dia semua yang ngurus. Ngkong pengen tahu, bisa kagak dia, ye? Tapi Ngkong, ini DP-nya dikasih ke Sanim. Aduh, Jaki, bener-bener ya. Terus gimana, Ngkong? Ya udah, lu kumpulin anak-anak yang biasa nari di mari, ye? Sono. Lah, yang ngelatih siapa? Ade, si Munah tuh, lo gambreng. Udah sono. Yaudah, Kong, nih uangnya. Ye. Jaki, Jaki. Terima kasih banyak. Ibu siapa namanya? Ibu Halimah. Ibu Halimah, karena sudah mau bekerja sama dengan I. Dan ini uang adalah hak Ibu Halimah. Semua buat ibu. Silakan diambil. Bos bro, tunjukin ya duitnya sama orang-orang biar kita nih nggak disangka bohong. Jarod, kasih lihat uangnya. Ya, bos. Itu duit kabeh toh Pak Bos. Oh ya, of course. Semua uang. Ini semua uang. Coba sampel. Sampel. Uang. Uang. Duit kabeh. Ini hak ibu. Dan sekarang waktunya ibu sign. Tanda tangan kwitansi jual beli. Tanda tangan. Nah, ini bos. Ya. Sertifikatnya. Sertifikat. Yang sudah bertransaksi sudah terima uang sangat banyak. Pegang. Nah, gimana? Ikut tanah turun-temurun. Jakarta sempit. Susah cari tanah di Jakarta. Tahan semua. Ayo, bubar, bubar. Ayo. Ya. Dia kompromi. Astagfirullahaladzim, ampun tuh anak ya. Makasih ya, Dek. Berangkat. Pelan-pelan aja kali. Kenapa sih? Kenapa? Mana temen lo? Takut ketemu gue? Doni, lu jangan gede kepala ya. Lu itu menang cuma karena kebenaran, bukan karena lu jago. Kalau emang temen lu jago, mana buktiin? Pernah cemen aja. Weh, lu nggak songong dong. Santai, santai. Apaan lu, eh? Santai. Bang banget. Cepet. Men banget. Sanim! Kamu nggak sekolah? Belum. Tuh, Salim tuh. Ngapain dia? Oh iya, Tak. Kamu masih mau nari nggak? Emang masih ada latihan nari? Maaf, bukannya ibu kamu kan? Jadi gini, tadi itu ada orang kelurahan ke rumah. Dia mau ngorder tarian topeng buat lusa acaranya. Kita nggak bisa nolak. Bisa bantu nggak? Ya, boleh. Alhamdulillah, makasih ya, Tak. Mau pulang? Iya. Sanim. Sorry ya. Gue kira lu jago ngehindar. Ternyata. Ya, makasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, kalau gitu aku pamit pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Munah. Mau kemana? Abang, mau ke pasar, Bang. Kebetulan, abang baru mau ke rumah lo. Alhamdulillah. Abang mau ke rumah Aye? Iya. Pasti abang kangen ya sama Aye. Malu-maluin aja ya. Malu? Malu sama siapa, Bang? Nggak ada orang. Malu sama umur, Munah. Kita udah nggak pantas, kangen-kangenan. Iya. Ih, abang. Munah. Aduh, ngambek begitu. Jangan cemberut, cakepnya hilang. Abang bener-bener perlu elu. Abang masih butuh kan sama Aye? Iya. Abang minta tolong sama lu nih. Minta tolong? Buat ngajarin anak-anak tari topeng. Soalnya Pak Lurah minta tolong sama si Sanim buat acara di kelurahan. Kalau nggak kita tolongin, kesian. Bisa kan? Ngajarin di kelurahan, Bang? Bukan, di sanggar. Buat acara kelurahan. Oh, Ye. Ngajarin anak-anak? Iya. Iya, ayah mau. Mudah-mudahan masih ingat. Nah, alhamdulillah. Udah ya. Udah deh, Bang. Oke. Jangan lupa, ya. Iya, nggak bakalan ayah ngelupain abang. Bukan itu, ngajar narinya. Iya, iya. Bang. Apa lagi? Ya? Dah. Iya, iya. Yes, asik. Ke pasar dulu. Oh, begitu ceritanya. Kalau gue bantuin, bantuin apaan ya? Pan anak cewek semua. Oh, paling enggak lu bantu persiapan, Jul. Gue siap bantu kok. Apapun itu. Makasih ya. Yoi. Kayaknya gue nggak bisa bantu deh. Loh, kenapa, Pak? Oh iya, ibu ada acara di rumah. Ulfa duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai hendak lapor tu bahwa ai sudah dapat sertifikat warga. Good, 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 good. Oke, mana? Ini atuh. Itu dong. Oke, kita lihat dulu yang ini ya. Nama pemegang hak Nyonya Halimah. Luas tanah 60 meter persegi. Ya, bagus, bagus, bagus. Yang lain mana? Baun tuh. Baru ini? Ya. Cuman satu? Yes. Ya Allah, Erik. Kita ini mau bangun klaster. Ada rukonya, ya. Tanah 60 meter doang, mana cukup. Cuman cukup buat your house. Rumah peristirahatan terakhir lu. Pokoknya saya mau yang lain. Bauntu. Baru ini? Ya. Cuman satu? Yes. Ya Allah, Erik. Kita ini mau bangun klaster. Ada rukonya, ya. Tanah 60 meter doang, mana cukup. Cuman cukup buat your house. Rumah peristirahatan terakhir lu. Pokoknya saya mau yang lain. Baik, Datuk. I berusaha dapatkan secepatnya, Datuk. Kalau begitu, I permisi, Datuk. Gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Mudin, syukurlah Bapak sudah sadar. Iya, Pak. Saya di mana ini? Di rumah sakit, Pak. Tenang, ini dipakai saja, Pak. Kok bisa sih? Astagfirullahaladzim. Suster, tolong panggilkan keluarga Pak Mudin. Baik, Ya, Dok. Segera. Bang Modin. Ya, Alhamdulillah, Pak Mudin sudah makin baik. Tapi jangan lama-lama di sini karena Pak Mudin harus banyak istirahat. Ya, saya tinggal dulu. Alhamdulillah, Bang. Lu di sini, Bang. Empol mana? Ipeh. Mana? Apa Ipeh lu? Ella, empol lu mana? Po Ipek. Ya. Po Ipek pulang dulu, Bang. Oh. Iya, iya. Nggak apa-apa lah. Makasih lo nemenin abang.